Bonjour, je m'appelle Béa. Je suis la femme de Daniel Schmitt, parkinsonien depuis 10 ans. En ayant vu le petit clip de Laurel et Hardy, il avait envie de faire un petit spectacle avec ses amis, les parkinsoniens. Mais vu la complexité de la chose, il s'est dit c'est plus facile de faire une vidéo où chacun envoie un morceau de ses talents. Et donc voilà, vous allez avoir le plaisir de les découvrir, ces gens qui ont la maladie, mais qui ont envie de vous faire partager leur bonheur. Voilà. Je vous présente en premier Soukeina, qui est professeure de musique. Elle enseigne le piano. Elle va vous présenter 2 morceaux et en même temps, elle fait des collages sur toile, ce qui fait de très beaux résultats et vous allez les voir de côté de la vidéo. Alors, bonne écoute.
Maintenant, vous allez découvrir un magnifique poème écrit par Gisèle qui habite à Bordeaux. Nous l'avons rencontrée à Lamalot-les-Bains pendant une cure. Et là-bas, il y a des cures spéciales Parkinson. Après ce moment de partage fort avec d'autres Parkinsoniens, elle a eu envie de le dire par ces mots. Écoutez. Encore une année de cure achevée, emplie de belles rencontres humaines. Expérience enrichissante d'émotions chargées, me boostant pour toute l'année prochaine. Hommes, femmes, jeunes ou vieux, tous porteurs d'une putain de maladie qui, au fil des années, de plus en plus douloureux, transforment leur cerveau en chapelure. Mais tous emplis de courage, tous les matins pleins de rage, participent aux soins variés pour lesquels ils sont programmés. Tous des curistes de passage, avec un besoin immense de partage, leur parcours, leur douleur à raconter à leurs compagnons de galère bien volontiers. Encore une année de cure achevée, je repars le cœur un peu plus léger, remerciant tous ceux qui ont fait que le mot Parkinson, à mes oreilles, plus doux résonne. Nous continuons avec 2 poèmes écrits par Josette de Strasbourg. Elle va se présenter elle-même. Écoutez. Bonjour, je m'appelle Josette Soulas et j'habite à Strasbourg. Je vais vous lire 2 poèmes. À notre ami la terre. À notre ami la terre qui a tenu le coup, au vent, à la lumière et aux hommes debout. Sans que l'on s'y attache, des années ont passé, et à quelques moments, j'ai vu l'éternité. Le temps nous en propose une qui va durer. Tant de siècles s'achèvent. Saurons-nous écouter? À notre ami la terre qui a tenu le coup, au silence, à la mer et aux hommes debout. Je suis né, j'ai grandi, j'ai eu 1000 bonheurs. J'ai souvent, je l'avoue, dansé au bal des fleurs. Mes enfants me ressemblent, ils traversent leur vie. Pour eux, pour leurs amis, demain va-t-il changer? À notre ami la terre qui a tenu le coup, à la nuit, au mystère et aux hommes debout. Ils seront, je le crois, plus libres, mais plus seuls, beaux et fragiles, singuliers. Ils veilleront sur leurs enfants et apprendront peut-être à ne pas tout savoir. À notre ami la terre qui poursuit son voyage. Jusqu'où? La robe à pois. Elle descendait rue Costefroide. L'été venait de s'installer. On entendait les hirondelles, très loin là-haut. Elle avait mis sa robe à pois pour ce rendez-vous insolite. Soyez à 8 heures précises, près du lavoir, rue Costefroide. Elle avait mis sa robe à pois, qui sous le vent de ses pas faisait vibrer des étincelles qui s'enfuyaient dans la ruelle. Tu avais mis ta robe à pois, qui me rappelait les tonnelles, celles où l'on dansait autrefois, sans craindre le temps des soupirs. Elle avait mis sa robe à pois, quand elle aperçut le lavoir, dans la clarté de l'eau épousant le soleil, se dessinait en noir une ombre adolescente. J'avais mis ce jour-là ma jolie robe à pois. Je descendais à vive allure les marches de la rue, Costefroide, et ma robe à même la peau tremblait. J'allais à l'aventure, au bout de la rue, le lavoir. Elle avait mis sa robe à pois, et son sac à l'épaule allait se balançant. Le temps n'existait plus, ni passé, ni futur. La robe s'enroulait vivement sur ses hanches,
et ses jambes n'hésitaient pas. Tu avais mis ta robe à pois. Tu ne savais rien de l'amour, seulement que son ombre illuminait le jour. J'avais mis ce jour-là la robe voyageuse qui m'accompagnerait, quoi qu'il arrive, jusqu'au bout de ce temps qui me donnait des ailes, jusqu'à toi ma conduite, sans retour en arrière. Le lavoir de la rue Costefroide est un lieu de pleine conscience, et le rendez-vous tient toujours. Et pour finir, vous aurez droit à un poème de mon mari, Daniel. Je voulais vous dire. Un poème où il exprime sa frustration de ne pas pouvoir réagir rapidement pendant une discussion. Et ça aussi, c'est Parkinson. On y va. Je voulais vous dire que même si j'ai l'air de ne pas comprendre, que même si j'ai l'air de ne pas vous écouter, même si j'ai l'air de ne pas avoir d'opinion, que même si je suis transparent pour vous, je voulais vous dire que je suis bien présent, que je comprends ce que vous me dites, que je vous ai entendu, que j'ai également un avis à donner, qu'il me faut juste un peu plus de temps que vous pour préparer ma réponse. Mais voilà, j'ai cette maladie qui me ronge tous les jours un peu plus, qui attaque mon cerveau, qui ralentit ma pensée, ma compréhension, qui m'empêche de répondre aussi vite que vous, qui m'empêche de trouver les mots justes, qui me donne cet air figé, sans expression, qui me vient de plus en plus. Parkinson de la maladie au mi-visage. Si je vois dans vos regards de la bienveillance, je vois aussi de l'ennui, de la patience, de l'incompréhension. Je sens la frustration, la colère monter en moi. Demain, ça ira mieux. Je voulais encore mettre les dents en avant, car c'est grâce à lui ou à elle que le malade a encore l'impression de vivre. Donc, les dents, c'est d'abord un regard bienveillant, un geste, une attitude pour parole. Il n'est pas compatissant, il allège le poids de la camisole. Je ne suis pas seul, il est toujours à mes côtés. Même si je fais la gueule, il est là pour ôter. Et les dents, j'ai besoin de toi. Même si je ne le dis pas, je veux près de moi, pour m'éviter de mauvais pas. Et voilà, on espère qu'on vous a fait vibrer un peu avec ces mots de Parkinsonien. Il faut savoir que derrière ces mots, il y a une souffrance et ils avaient envie de vous les faire entendre. Bon, sur ce, très bonne fête de fin d'année. À bientôt. Bonne fête également.